Thobal District Salungpham da Security Force ka khuthoknabada khulngakpa miyoi ama leikidaba aduga atopa khulngakpa taruk fazin khibagi mayokta semkhiba jesina Manipur pumbada kauriba total shutdown mapungfana chathari total shutdown maram oiraga seda sigi tampak lamdamda leiriba miyam ki punsida chauna chaitheng piri maruina thaudo sigi thokfam oiriba Thobal District ta total shutdown gi achauba mami tari District asigi sarukta leiriba National Highway sing yauna lambi singda miyamna thoktuna lambi thingli lambi da miyoi amata chanakhide Thobal kaithel amadi atay lalol itiki mafam singda lalol itiki thabak lepli Thobal wang matabada chathakhiba lambi thingbagi khongjangda leikidraba Thobal khunongdagi Laishram Priyamgi apopina Mahaki macha asi lairik tamjariba mahiroini khulngakpa chatkiba machabu minungsi leitana hatok pikhiba state force ki kahenba thawong asi yamna pende asigumba state force ki kahenba thawong asi makhata na chatharaklabadi Manipur asi kanana ngakpigani haina pendabu fongdokhi total shutdown asigi mami Imphal mayolda su chauna tari lamdam asigi semetlon gi achoba mafam ama oiriba khwairamban ima kaithel pauna kaithel amasung thangal kaithel yauna lalol itiki mafam pungtak takli lambi da mahosagum gari chatpagi chang hanthakhi oil pump singsu thonglonakhi adubu total shutdown manungda pamdaba thodok thokpagi paw leitri Aigi sa to khungakpane misamne mahai tamiba mahai roini ai sa hatpa mi duda di dandi pibi ho ngasi gi total shutdown tawbasida laibak miyam na mateng pangbi base ai sa gi damakta mayam pujoina thagatsari ngasi gi laiba lenga ngasi gi sarkar BJP sarkar kenda thosabidre hau ngasi ba udo khoi kaimta response MP yakre ngasi na maram oraga khoi JC da khoi laiba club of sing organization pujilaga akanba makhata ba khongjang sing thangsin jaragani haliba sing adugi su matik chaba maran pibiduna moibu athubo matamda phabiba kanu tawbiba khoi hariba sing asi koina sogotsabu oina banchi sogotsabu oina ngasi khawden gi khoi gi marang gi mara pai bi sing jina ngasi gi balasida khoi sogotsabu